Ассаламу Ӏалайкум, брат Кондрат. ХӀун деш ву? ХӀинца вай бераллехь вай идда хьалакхиъна йолу, вай лелла йолу меттигаш гайта валла-кх со хьуна. ДӀалол салам маршалла, Муслиме, дӀалол. А? ХӀун деш ву? А, ваша, хӀун деш ву ала? Могушалла муха ю ала? Вот так. Иштта метте идда лелла меттигаш ю-кх, Муслим, мара ю-кх вай. Ай, ма хазахетара оха чу вогӀуш. Дерриге хӀума а дицлора-кх оха чу кхаьчча, удочкаш оьций. ЧӀара лаца гӀерташ, дийно сарралц оха чохь девдда лелара вай. Иштта томанаш ду-кх, дуккха а хӀума дагадогӀур ду-кх хьуна. Оха чу ма воьссина и до берда кӀелахь йолу айн юй, цу чуьра хийла форель, усач озийра хьуна. Метта оха берда кӀелахь хилар, хӀинца а ю цигахь цхьа айн. Тахана догӀа догӀуш кхоьлина ю вайн. Иштта положение.